Kerem ki Hecî. Efendim, eva hekayeta hanê hekayeta 40 Osman e. Evê hekayeta hanê belkî 40 45 sal ewil wele wî wextê hê em genc bûn, zaro bûn. Mêvanekî cînanekî me hatibû, xelkê Qereyazî bû navê Ebas bû. Em çûne wî cemaetê Ebas evî çîroka hanê 40 Osman me re got, eger miribe Xwedê efû ke, ku sax be Xwedê jê razî be. Amin. Amin. Me evê çîroka hanê ji wî hildaye, hetanî niha ez dewam dikim pê de diçim. Dibê padşakî hebye sê kurê wî hebûne. Navê yekî Mihemed bûye, navê yekî Ahmed bûye, navê yekî 40 Osman bûye. 40 Osman birayê piçûk bûye. Sal, midet, zeman navra dibore, padşah dibê heyran wele wextê min, yaşê min gêşkîne. Hersê kurê min hene, gelo ez ji ortê herim yekê ku textê min da rûnê, ciyê min bigire heye? Dibê ez ê zarê xwe tercübe kim. Ka kîjan kêrê textê min tê, ez ê bidime wî. Gazî kurê xwe yê mezin dike. Gazî Mihemed dike dibe diçe, Mihemed dibê lebê bavo, dibê kurê min yaşê min derbas biye law ez ê dê nikarim padişatî bikim. Her birayê te jî biçûk in hê, ez ê padişatiyê bidime te. Tu çi dibêjî? Ê bavo ji xwe dibê padişah ez im. Ka ew çi zane padişatiyê bike? Ê dibê rast e kurê min tu padişahî. Ê leyse dibê here gazî birayê xwe Ahmed ke bira were, hemin tu padişahî. Diçe gazî dike dibê bira were bavê min gazî te dike. Ahmed diçe dîwana wî. Ahmed dibê tu zanî min çima gazî te kiriye? Dibê na wele bavo ka çi zanim? Dibê kurê min wextê min derbas bûye. Birayê te yê mezin aqilê min jî nabire, 40 Osman jî hê zarok e, ez ê textê xwe tesmîlê te kim, tu bibe padişah. Ê bavo dibê ji xwe padişah ez im. Dibê ew çi zano padişahtî bikin? Dibê xebera kurê min e, dibê ewa tu jî padişah, dibê here gazî birayê xwe piçûk e bira ew were çika ew çi dibêje. Wextê tê gazî 40 Osman dike, 40 Osman diçe selam aleykum, aleyküm selam. Kemberbest dibe li qaşî hizûra bavê xwe li ser çoka rûtinê, bavo kerem ke dibê te gazî min kiriye. Dibê kurê min min gazî te kiriye, dibê yaşê min derbas bûye. Birayê te aqilê min ji wan nabire, dibê ez ê padişatî bidime te. Wele bavo dibê tu zehf baş dibêjî, feqet em nikarin. Çima dibê tu nikarî? Bavo dibê heta tu sax bî tê padişah bî. Wextê te rehmet kir, birayê min ê mezin heye. Birayê min ê mezin rehmet kir, birayê min ê ortê heye. Ku ew jî rehmet kir, en sonunda jî textê te li erdê nahêlim ez wî şewa dikarim padişahtiya te bikim. Ê neyse ku here gazî her birayê xwe ke bira wer. Padişah gazî her da kir anî hat, gote wan got ez ê we ji hev cihê kim. Got tu zanî. Gote kurê xwe yê mezin gola û serwêriya şehir girtin berdan destê te da. Kerwan, alişvêriş, çûyîna hatina ciya derva hundir jî destê Ahmed da. Hespêşê koxkê qaza jî 40 Osman ra. Hersêka jî gotinê bavê xwe qebûl kirin, ew bû axayê şehir, ew jî bû bazirgan başî. 40 Osman jî çû hespêşê koxkê qaza danê. Law ne xwarin e, ne kinc e, ne tiştek e. Bir çû aliyekî hesp girê da, aliyekî bi xwe raza. Sibê rabû, kincê xwe îş li xwe dikir, diçû emele pazarê. Yekî îşekî bikira gazî dikirê danî dihat. Dixebitî heta êvarê. Êvarê perê xwe dida bi gurzek giha bi nanekî xwarinê danî dihat. Xwarina xwe di afirê hespê de dixwar. Gurzê gihayê xwe jî dixiste pîşê hespê xwe, hespê xwe pê xwe yê dikir. Ê pê midet arê re derbas bû. Midet arê re derbas bû. Divê rojekî birayê wî gote birayê xwe, birayê wî ji bazirgan başîtiyê ji zivirê hat sê çend meh nav re derbas bûye. Got ku ro bêjine Ahmed bira tevdîra xwe bîne westiya ye bira îro bi me re were em ê derkevine nêçîrê. Wextê derketin Ahmed gotê go bira, go ha go bira Çîl Osman jî birayê me ye. Çiqa jî eware be birayê me ye, bavê me tişte nedayê. Diçe bi emeletî dixebite. Gazî kê bira ew jî hêşo mesen bi me re derkeve nêçîrê. Xer bizan me hersê kurê padşa bi hev re derketine nêçîrê. Bira pişke bêne wî ji derê. Xulamekî dişînin dibê herin bêjine Çîl Osman bira were bi me re derê nêçîrê. Teq teq li derî dixin. Çîl Osman dibê ha. Dibê birayê te yê mezin gotiye bira were hespê xwe siyar be em hene nêçîrê. Hela hela ya ku birakî min ê li girtin berdana şehr desta da yek bazirgan başî ye. Ez jî xwe yê koxkê qaza hespê şême kuro hê min ji bîr nekirine. Wellehê baş tiştek e. Rabû hespê xwe tîmar kir. Got kemendê wî lê kir. Derkişave derê malê watê ku siyar bû. Kete nava eskerî wî minanê gulekî di nava eskerî wî de kifşe. Diçe çû. Pir diçe, hindik diçin, dibê xezalekî ji pêşiya wan baz dide. Xezalekî pêşiya wan baz dide, evana didine pey xezalê. Ha li vir em ê bigirin, ha li wê bigirin, ha li vir bigirin, ha li wê bigirin, hespê xulama tev diwestin, Çîl Osman tenê pey xezalê dimîne. Dimîne xezalê ji tixûbê xwe terq kirin çû derkete tixûbê memleketekî, êvar lê bû mexreb, xezalê jor da şip û ha xwe vête şikeftekî. Xezalê xwe vête şikeftekî, wextê kete şikeftê, 40 Osman li devê şikeftê sekinî heta birayê wî, eskerê wî tev hatine ser got ka xezal, got wele paşa got xezal kete şikeftê. Ez êdî neketime şikeftê li hêviya we mame ku hûn bêjin erê ez ê bikevime hundir xezalê derxim. Got na, got êdî wext derbas bûye, êvar e. Tu xezalê derxî jî em heta herine welatê xwe dibe sibe. En îsî ew e dibê xwarina me, çadirên me, dem dezgên me bi me re heye. Dibê em ê îşev li vir bin. Em ê çadir xeybetê xwe bikutin, saet bi saet em ê çadirê ev xezala xwe beklekin, li ber şikefta wî nobet bigirin. Heta sibê em ê sibê re bi xezala xwe derxin, ji vir de jî bi ser de nêçîr kin, em derkevin nêxin welatê xwe. Xweda ku rind be. Ku zehf rind be. Çadir xeybetê xwe kuta, çadira Hesê kurê padşahî ye. Nanê xwe, xwarina xwe çi kirin kirin xwarin. Padşah got kuro du heb bira herin saetekî nobeta şikeftê bigirin. Ku saeta wî temam bû ra dudiyê din herin, saeta wî temam dudiyê din herin so heta siber me. Du hebê xalçê bavçê ku radibin bê ev filan kesê binî bê van kes in. Şûr mertalê xwe dibin nêzîkê devê çadirê dibin mîna ku pê wan bi erdê ve bizeliqe. Sawekî wisa dikeve ser wan, dikin nakin nikarin ber devê çadirê herin, şikeftê. Yekî gote yekî got hevalo. Kuro got ez pê xwe davêjim ez bên qey pê mişt par re tên. Got here bi Xwedê ez jî min natêne. Êla bi Xwedê got em nikarin herin got em ê herin hema ku jê dike jî bira axa serê me jê ke. Ev çi mucize ye hundirê ji şikeftê de welleh bê em nikarin. Dê xistin zivirê hate kuro û çima neçûn? Dibê axa Xwedê bê em nikarin herin ber şikeftê. Çawa? Wiha dibê ku em pê xwe davêjin tu bê qey ser serê me re mêrkuta dikutin. Pê me bi erdê ve digire. Kuro got tu hebê din here. Du hebê din çûn belkî ew 50 mêtro ji wan wêdatir çûbûn. Ew jî zivirê. Got gazî Ahmed kin bira were Ahmed here. Ahmed du heba ve Ahmed du heba ve çûn nîvê çadirê zivirê. Axa got ez ê herim. Ew du sê heba ve çûn dêne xwe de na ew jî naçe. Kuro got gazî Çîl Osman kin. Gazî Çîl Osman kirin ha got bira nabêjinê ku em çûne em nikarin em newêrin şû bikin jî. Dibê here tu du heba ve saetek du saetan nobetê bigirin. Piştî wî ku hûn çûn îja em ê werin nobet bigirin. Bira ber bê bira. Wextê derdikevin wan Çîl Osman zane ku çi nikarin. Gazî wan heft mervat ket bêne hûn jê vegerin. Dibê min çi ji bavê xwe kir, ez ê çi ji bira kim. Bavê min min ji xezîne defînê merdûd kiriye, bi vî hespê han daye min, ez diçim dixebitim heta êvarê. Hûn jî vegerin hema çi tê bira li serê min. Ew jî vedigerin, Çîl Osman diçe qedarê devê şikeftê disekine, weleh dibê hema ez ê bikevime hundirê şikeftê, çi hebe bira lê xe min bikuje. Çîl Osman dibê ya Allah ya Xwedê, şûrê xwe tazî dike. Dikeve hundirê şikeftê qederek pê de diçe carê din xwe de dengek şikeftê hat. Dibê Çîl Osman, dibê ha. Dibê karê xwe bike ez hat. Çîl Osman gazî dike dibê were ku ez bitirsiya min ji xwe nedihat min hundirê şikeftê were qe nesene. Carê din xwe de deng jê ker bû. Deng ker bû, gazî dike Çîl Osman ya dibê ka Te hukmek kir tu sekinî, were ka tu çi dibêjî were. Got Çîlozma soz bide min li min nexe ez ê werim kelîmeyek heş te re bêjim. Ê got qeda were te mêraniya te. Te vê hukmê nîşanê min da, tu îja ketî yalvariya. Hema bêje tu çi dibêjî ev ez qarşî te nabim. Wey li wê derê îja ew xezal Nûrî Cemal e. Xwe xistiye şiklê xezalê, li pey Çîl Osman hatiye heta wê derê, wê îja ji hev re kilama bêjin, ka la wê çi ji hev re bêjin, wê çewtî bikin, ez çi zanim. Dibê Erê Çîl Osman û dilê min dibê. La wele ez xezalînem ketme dilqê xezalê Ez heme Nûrî Cemala qîza padşahê Hindistanê Bûme aşiqê te derketime memleketê Serhedê De îja tu bide min gustîna nîşaniyê Ez ê cardin berê xwe bidime memleketê Hindistanê Ez ê 40 roj te re daynî min dertê rê Eger tu mêr bî tê li pey min bê. Wate kevirê xwe serê xwe de şiqirtan bera Xwedayê. Qîzek jê derket agirê kulê li mala bavê qîzikê keve qîzik çawan e. Dibê fetebarekella û ehsenul xaliqîn e. Heçî kesê ku qîzikê dibîne heş aqil serî de namîne. Postê xwe raxist ew çîl Osman ji xwe re rûniştin. Ji êvarê xeber dan hetanî destê sibê wextekî dina xwe de çîl Osman aha dihênije ewî dest avête postê xwe avête ser serê xwe bû şirpîna xezalê di bera banza bira ew he here çîl Osman banza ser xwe dina xwe de xezal tune. Ez nizam ecêba eva êdî ji wê de zehf çûye neçûye. Welleh qeydê de tam nizam. Em dikarin lê binihêrin. E. Te wextê lê nihêrî hecî. Te wextê lê nihêrî heya vir ji vir şûnda bû. Eva tune bû. Eva tune bû. Hetanî çû ba morfînê ecem. Heskî hema de here nene. Piçek jî biçe hecî. Dibê wextê ku ew çû Çîl Osman rabû. Dinya li ber bû tarî. Gêja wî çû aqil serî çû şefeqê avêt. Birayê Kemal rabûn derketin dina xwe dan Çîl Osman tune. Tavê da bilind bû, kes newêre bikeve şikeftê lê binihêre. Direng direng şikeft renî bû, 40 Osman derkete derê malê, birayê got nê kuro tu çi dikî, tu li ku yî ka xezal? Got bira min xezal nedîtiye. Kuro lê tu li ber xezalê nebûyî? Wele bira dibê ez çi ji we veşêrim çi ji Xwedê dibê xezal nebû. Dibê Nûrî Cemala qîza padişahê Hindistanê bû. Bûbû şiklê xezalê Biya aşiqê min derketiye bira me gustîlê xwe bi hev guherîne ew çûye ez jî war pey diçim. Kuro hey hewar hey me de law xezaleke li pey tê çakî herê ê got çima ez ji wî welatê kevne jin ez dikare pey min were bira ez ku lê ketime ez mêrekî me li pey herime bira. Kirin nekirin çi çare jê nedîtin wala 40 Osman Xatirê xwe ji wan xwest, siyanê hespê xwe bû, êdî kete gayla Nûrî Cemalê. Serê xwe dikute ser dê bijî hespê, gelo min çakî dît, çakî bedew bû, çiqas rind bû, min ça enda kir, ez ê rast werim rast neyim. Wisa serê xwe xiste oxirê pişta xwe da felekê, ajot, watekî çû çû nava êlekî, hespê berê konekî sekinî, Xulam pêşekar hatin, hespê kişandine hundir, ketine binê milê axê, axa derxistine dîwanê. Lê nêrê xortekî li ser doşekekî rûniştiye, xortekî delal, meriv qêmîş dike lê binêre, hema wisa bi made ye, destmalek desta de digirî. Çîl Osman selam kir, selam aleykim, qe selama wî hilneda. Ya got ka qet derdekî wî heye halê heye ez ê ronê bên ha selama min jî hinde wê kêfxweşî jî bide min em ê sohbet kin. Xweda goşeyekî dîwanê rûniştê min xweda namirî qet serê xwe bir nokerê nanêre. Çîlo zima şûrê xwe tazî kir çû desta wê te ya xwe û li kêlekê rûnişt. Got xortê delal got ha. Got ez ev dinyayê geriya me la min qasê te kurê kerê li tu derî nedîtine. Law bavê te miriye Xwedê efû ke. Diya te miriye Xwedê efû ke. Wiqaetî hatibûne serê te ji Xwedê daye. Law te selama min vegirta dîsa jî tu bigiriyayî tu bibeeciyayî te ça dikir bike te bêje. Wellahî yan tu dibêjî yan ez te dikujim yan tu min dikujî. Got xortê delal here ji xwe re cihê terbiyê xwe bisêne. Li namê xwe, li îstiraheta xwe, li êmê hespê xwe binêre. Îşê te bi min tune. Got wellahî tu nebêjî ez te bê berij dernasim. Wê li wê derê xort jê re bêje, dibê law ez Îbrahîm Beg im, ji min re digotin Îbrahîm Begê Şasenemê. Dibê min mêr ser pozê xwe re nedîtibû. Zarokê virnê ku bigîrana digot hiş Îbrahîm Beg hat xwe kef dikirin. Dibê ez şevekî mala xwe raza bûm, sibê zû rabûme mêja sibê got min dî dora êla min, gundê min wisa çadir xeybet kutane hesab tune. Got min got kuro xêr e gelo. Got min tap nekir, got min qehweçî xwe şand, got min got here pirs ke çike law ev xêr e şer e ev çi ye? Gora min dî qehweçiyê min çû vegeriya. Got got axa got eva morfînê ecem e, bi esker leskerê xwe ve hatiye wellahî hatiye ser te şer. Kuro got min sîlaha xwe hilda derketime derê malê ser çokê min e got hat ber min re ew e du sê heb jî eskerê wî ne. Kuro got tamara mêranê ji me hate kişandinê. Ne selam ne kelam ne min got hûn kî ne, ne hûn ê ça bikin, ne hûn ê çi bikin. Di ber min re çûn ketine hundirê xaniyê min, oda min. Bi destê jina min girtin bo qarîna wî, bo zanîna wî xwe di erdê re kaş kir, xwe li erdê da. Di ber min re kaş kirin birin. Zimanê min negeriya ez bêjim ku ka hûn ku de dibin? Ev çi ye hûn dikin? Got hetanê ku birin xistine nava eskerê xwe. Got min a mêrkarî bêjî heya alem ez çû jina wî anî hat jî destziranî pê nebû. Dera min çadirê xwe bar kirin em herin. Got me çadirê xwe bar kirin çûn got jî ez pey wan ketim. Law ev filan kes bû, law çi hate serê min, min çi kir? Got me esker kir em çûne pêşiyê got careke min aha avcî qurî davêje pêşiya min eskerê min ji min distîne dikuje. Got ez bi pê hespê revîm ancax jê xilas bûm. Ola wêja got ez hatim axayê hevalê min hene diçim ser esker ji wî 200 300 ji wî diçim diçim du sê saeta pê re şer dikim esker tev qir dibe ez ji din direvim tê. Got ez rojekî çû nava êlê de geriyam got min dît du zarokê xwe li hev dixin got ji ketine navê min ji hev qetan min hinek toqatê li wan da got gola Îbrahîm Beg wextê tu zehmêrî çima li me dixî here jina xwe bîne were. Law gotina wan zaroka gor min tesîr kiriye eva bû pênc şeş meh e hê ez serî mînderê me dikim nakim şev roj girînê min xilas nabe law te dest xistiye kezeba min ka tu diaşin min dikî. Ewa li wê derê ker bû ew li wir ker bû qederekî şev kete navê. Ketine navê got got Îbrahîm beg got got bêje bila hespên bikişînin. Got got yaw tê vê şevê ku derê? Got law ez derdlî tu derdlî heta sibê yek jî nebibece. Hespên bikişînin ez herim hêşan mesela tu ji xwe re bi halê xwe dawe. Ê got tê ku de herî? Got ez ê herime Hindistanê ez bûme aşiqê Nûrî Cemala qîza padişah ez ê herim bînim were. Hi got mala bavê te şewitî. Ka tê di ku re herî? Got çima? Ê got riya te diçe rast nava şehrê Mofînê Ecem re diçe. Wellahî ça tu herî wê serê te jê. Ê got min got heyran tu ji girarê tirsiyayî pifê dew jî dikî. Law hespê min e ez im. Ereba min li welgere. Şehrê wî li vir e ez ê herim di filan der filan der filan der filan der ve qeriya xwe bi şehrî wî naxim. Pajê ku ez rabûm siyar bûm çûm herhal heta wira çûye. Belê. Heta wira çûye. Belê em lê binihêrin. Em lê binihêrin çi bû. Ben şerbet yap. Şerbet yap. Şerbet yap gelirse. Şerbet yap. Mal kesin. Amca çekik. Şerbet yap git. Ez bûme aşiqê nûrî cemalê La ketime memleketê ser xwedê. Ver bana ver. Sen çek bana gönder onu yükletirim. Çay getireceğim. Nerede şerbet şerbet. Recep çiruk ovucu heye. Hep çiruk gitmece, hep çiruk gitmece kadar ekşi de diçe. İşte. Ev şev ata ku diçe, diçe ev şev bilen meyvan İbrahim Bey. Valla hacı söylüyorum. Meyvan İbrahim Bey. Arzu abi kameraya gelsene bunu güzel başla ya. Mursili acem Abi da. Zuri dervisi uji istanbul diye. Yok bak ka- kaset yok. Ev şev bore düğüne sibir adve fatih Halil Fatih Xatçe الشهر راست الشهر مرسini عجم وقت راست الشهر مرسini عجم سبه دنا شفق آبه به والا از نجا سبه بزنگ بیوقت از این در نجا سبه بکن آشرا بسی اون دواز لوی داره چین عثمان سه حوض قرآن مرسین عجم دسمش دیگه جنا ابراهیم بگی در که در پنجره در پنجره را خورد حی سر حوض قرآن دسمش دیگه دوباره کری کری و سری ویژی که از این معلومات یک بود مبرم را بسیار مهره هیچ که مرسین عجم بینه و روی داره جنا ابراهیم بگی چی گفت ما را بگه تا چه دیگه نبي الله تراب أنك دركات لمج أسمي سر أخوتي خوغني وين هو أمور فيني عجب راب أجخاوي صندلي أخو بابي كانت صندلي أم خانمي لو ويلي خالد دوك المزيقي أسكر كاج بوسي وسرت جنك بشوري أغاثي حيف أمت النار الإسلامية شيخ مصري خبيب كان هنا جينا كده فنجري جرى الكلام اللي او هم چرخشت کرد بی والله او هم تونه به روشن ابراهیم بگیه چیل عثمان دبی ولا تاش خیر راست گردی ابای فایده نا که از نکارم در کردم دبی چون مثلا از این کلام اگه بیشین که را بیشین بلکی کرام ها چیل عثمان رو داره بیشین که را کلام اگه بیشین کاوه چی بیشه و چی فهم بکه النبي اره خانم ابر پنجره اسم ادل ابد ازم چیل عثمان اوی پاشه از شدم مال ابراهیم بگه انشالله از سر موتین عجب جک بشوی آغاتیه دست تبگرم بگیم دست ابراهیم بگه پاشه هر جبان امیر جماله وقتی وصل بجه زیرا ابراهیم بگی برو او یکی منانی ابراهیم بگی تو توز اکیل دی نکر علی عزت اکی خواکر کاوی چیپ که وی سری میشه کرد دبی وقت اکی دینا خواهد مرسین عجب سر خوشخواهی بلند که صندلی خدایی کلت و صندلی شنی که دست خدایی سر میگه پنجره نیره خورد اکی سه حوز پرتینا دست پیش دیگه. Evet be hema dest davêje dûdik mizîqê ku ji desta bigire jinik dibê tu ça bikî. Ya vê eva kî ye li vê derê, ev çi însanek e li vê kilam dibêje. Ya dibê merivek e, rêwiyek e. Tu hema hew dî bêre kuştina xwe bitime mala te tu xilas kî. Tu la tu rabî serê wî jî dikî qey heqirîya Xwedê wisa ye. Dibê ca bişîne, pirs bike, bide sormişkirinê. Ecêba kî ye, neyî neyîsî ye paşê serê wî jî dike. Kuro dibê çiqa xebera te serê min de rûnişt. Dibê dibêje qehweçiyê xwe dibê kuro here jê re bêje dibê eger mêr kuştibe ew xilas, mir firandibe xilas, jin revandibe xilas. Watê qehweçî diçe watê jê re dibêje Çîl Osman serê xwe bilind dike morfînê ecem li ser pencereyê dibîne li wê derê jê re kilamek dibêje ka çi dibêjî. Erê eswar û dilê min dibê La morfînê ecem dilê min dibê Tu bide em wî xanima ber pencerê Ez ê destê bigîme destê Îbrahîm Begê Paşê herim ji bona Nûrî Cemalê. Dewa te wisa jê re dibêje, Çîl Osman, Fatê wisa got morfînê ecem desta bike dûrî cizîqê. Esker kûsî rakir. Fatê esker kûsî rakir. Çîl Osman ew firset dî xwe bite ser pişta hespê xwe. Ew de xwe bite ser pişta hespê xwe. Çîloz ma wisa lê dixe ku cendeka ji kela çêdike. Jinik dêna xwe dayê morfînê ecem çû wê sûra xwe da li siyarê hespê xwe bibe were kuştpara Çîloz ma be. Li wê jê re kilamek dibêje. Divê ez jî malûmatayek bidê bila haş xwe hebe. Divê Çîl Osman û dilê min divê La tu were ber pencerê Wê xwe bide wê xeberê Morfînê ecem dike karê xwe şiyariyê. Wextekî esker dina xwedayê ku Çîl Osman revî. Wi revî evana dine pey. Sûr bedena ez kabûyî tema çêkirî eva çawa ku xwe davêjê di hundirê sûrî de şirek dabûnî serê morfîn jê dike. Wi serê morfîn jê dike esker dibê kuro birevin wele dibê evî axayê me kuşt xwedê wê me ji te bikuje. Jinikê dina xwe dayê ku ewî morfîn kuşt ji wir re tê dikeve binê milî wê dikişîne dîwanê jê re av, sabûn falan tîne dest mestî wî temîz dişo jê re xwarin marinekê çêdike Çîl Osman şûrê xwe tazî dike dikeve nava şehir. Heçê misilman dibe dibe, heçê ku nabe serî dibî şûra derbas dike. Dêrê wan xirab dike, camiyê wan ava dike, keşîşê wan dikuje mele datîne. Radibe jina Îbrahîm Begê siyar dike, berê xwe tê li xelkê digihîje Îbrahîm Begê. Ew şev dimîne hetanî nîvê şevê dibê Îbrahîm Beg bêje xulamek bira ez pêm bikişînim ya dibê tê ku derê? He hey. Dok bê ez ê herim niha çavê min û Cemo li riya min e ez qet karim bi ser bikim. Ya û bê ez qet niha îzna te didim. Êlan bê çi xema te ye hema min jina te anî te ne ji xwe re cî xwe razî. Gor bavê Çîro Osman ku Çîro Nûrî Cemal çavî li rê ye. Wele got ez ê herim. Ê got ez ê jî bi te re werim got na. Te zehf belengazî dîtiye welahî tu min re nayî. Law tê ji xwe re cî xwe bê ez ê rabim tenê bikevime rê lêxime. Çîro Osman dikeve rê. Pir diçe, hindik diçe, midetekî dewam dike, rojekî tîna xwe dê aciz bîye, hespê xwe dikişîne xalekî, ez qasekî nava şeher bigerim, çi bêrem ey ez ê derkevim. Wexta ku diçe nava şeher, ji xwe re parqekî. Hinge bajar ke. El salla. Ziyanê çerçeve Divê te çima lê dikî? Divê ew meriv dibe 40 pere xwe dike pîsîro. Wey wey lê te wisa gotiye. Wele yan tu ser zêrê didî me yan tu ji me xilas nabî. Te wele divê ez ku lê xêm tirsim vê derê şer ser serê min giran be hefteyek deh roja ez jê xilas nebim. En îsî ew ez bibira bêje pera derbas be zêrê min. Sed zêrê didê divê yan ez hûnê keçelo bidine min. Divê ez evî keçelê ji bo Xwedê ji xwe re bigerînim. Belkî Xwedayê Teala zû min digire meqseda min. Evî keçelê digire davêje terkiya xwe li ku peya be jê re qehwe çêdike bi destê xwe dide belkî bijî digire meqseda min. Rojekî bi sere sehra dibirin ser çavkaniyekî destê xwe qeyd dike kitabekî dixe cêba xwe dibê keçelo dibê lebe axa. Dibê law tu ji me re ne qişka top bike qehweyek çêke. Em ê qehwa xwe bixwe rabin ser serê hespê xwe bin birê kevin. Çîlo nima westiyaye serê xwe datîne di xew re diçe keçelo jî qehwe çêdike tê di ser re disekine dêna xwe tê kuro dibê ev hespê hon ev kincê hon ev xurca zêra layiqê vî ye ku pê digere. Dibê en îsî ew e ez ê evî destê wî qeyd kim. Dibê Bijî hespê tine tê jê dike, heft tiliyê 40 sal dide hevdin û bijî hespê girê dide. Girê dide qapûtê wî davêje milê xwe, şûrî dide destê xwe. Wele dibê evî bi min re bêbextî nekiriye. Dibê ez jî di xewdanê naxwim. Bira çavê xwe veke ku çavê xwe vekite ez ê lê. Dibê wextekî 40 Osman çavê xwe vekir dine xwe da keçelo şûrî. Belê. Efendim dibê wextê ku çûn 40 Osman daîma keçelo terkiya wî ye dibe bi xwe re li sehrakî bilind peya bûn. Got keçelê min got lebê axa. Got la wele westiya me ez ê qasayî ve binê vî darê serê xwe dayînim. Tu ji ne qişqa top ke ji me re qehweyekî çêke ku qehwa me çêbû gazî min ke em ê qehwa xwe bixwin û rabin serê hespê xwe bin her işka belkî Xwedê me bigihîne meqseda me. Çîl Osman hey roza. Keçelo jê re qehwe çêkir. Şeytan lê muxalebetî kir kuro got ev hespê hon ev xurca zêra terkiya wî law en îsî ew e ez ê şûriyek bavêjim serî wî jê kim ez ê siyarê hespê bim herim bi van zêra bixwim heta kurê kure tira me. Cara din ê got hele wele evî min re bêbextî nekiriye evî sed zêr da min ji xelqê stand. En îsî ew e dibê tîne bi jîka kevanê heft tilî wî ji para girê dide. Dibê ez ê deyn lêkim baş e ez ê lêxim. Ev bêbextî pê re nakim. Watê ku çîroz ma çavê xwe vedike dina xwe dê keçelû şûr girtiye sera sekiniye. Kuro dibê ev çi ye keçelû? Kuro law dibê ez keçelê bavê te me. Pêzeveng. Dibê ev hespê hon ev xurca zêra qey layiqê te tu pê bigerî layiqê min e ku ev pê bigerim. Çîl Osman tê hedretê watê ku destê xwe ji para wiha li hev dixe, wisa dibe ji xirtîna wî jîk goşt dibire li ser hestûr rûtinê. Jîka kevanê ku tê de rûtinê êdî ji quweta wî derketinê tune. Tune dina keçelo qirarlî ye wê serî wî jê ke dibê keçelo dibê ha. Dibê law tu Xwedê ez aşiq im. Divê tu serê min jê nekî, destê min bigire, pişta min bide vî kendalê avê. Ez ji te re kilamek bêjim, îca tu serê min jê dikî jî tu kê vexwedî. Keçelo destê wî digire radike piya pişta xwe da kendalê avê, wê 40 Osman bi destê girêdayê ji keçelo re kilamekê bêje. Ka wê çi bêje, wê keçelo çi cewabê bide. Kerem kî. Divê Erê keçelo ela o dilê bi divê. Sibehê ero derketiye ji mala Xwedê. Tavê xwe avêt erê erdê. Evî keçelê pişta 40 Osman daye kendanî avê. Law girtiye bi şûrê axatiyê. Jê dixwaze amanetê Xwedê. Wele heyfa min nayê bi tu heyfê. Heyfa min tê bi wê heyfê. Çavê Nûrî Cemalê maye li rê. Keçelo hêrs nebû. Law pêzeveng dibê ez keçelê bavê te me tu ji me re dibêjî keçelo. Li wê derê yalvarmiş bû got axa bele tu axayê min î ez jî xulamê te me. Tu Xwedê tu serê min jê nekî ez aşiq im belkî ez xwe bigihînim aşiqa xwe. Wele dibê ji xwe tu xwe nagihînî wê derê ez ê serê te jê kim. Merivekî ji mala xwe diçe deyndar bûye wele dibê ez me filan gundê cem filan axayê hinek pere ji xwe re selef kim bînim bidime deynê xwe heta payîzê min berx merxê xwe firotin çi kir ez ê heqî bidim. Dengî Çîl Osman ku diçê seh dike, seh kiriye ku şehrê Morfînê Ecem da lê xistiye Morfînê Ecem kuştiye, eskerî wî qir kiriye, çi kiriye kiriye. Dibê xwezî min xwe bigihanda çi ku eva Şîl Osman çi merivek e. Watê ku tê dina Xwedê şahzadekî delal pişta wî dane kendalê avê keçelekî şûr girtiye sera diçe tê ha ha serê te jê kim. Ema gazî dike dibê keçelo dibê ha law dibê serî wî jê neke dibê ez ewî nas dikim ew 40 Osman e. Ewî di şerê Morfînê Ecem da du birayê min bavê min kuştiye. Ez werim heyfa xwe bi destê xwe derxim tu çi bixwazî li dinyayê ez ê bidim te. 40 Osman dibê hera yê min yek e tu diye. Keçelo biya min îdare ke la ka ez ê ji vî ça xilas bim. Wele dibê ku tu ça pê xwe bavêjî ez ê serî wî jê kim. Zaf pê de lava dike, rica dike, hêvî dike ji bo yê Xwedê ye tu bidî min, derdê min e, ez ê bikujim, ez ê heyfa xwe derxim, ez ê şûbû tê heta nêzîkî wî tê, xwe davêjine hev. Xwe davêjine hev, şûr destê hev re dibin tîrin têne Xwedê bi keçelo nikare. Ew meriv digazî dike dibê 40 Osman dibê ha, kuro dibê ez pê nikarim lew cewara yardima min. Ê lew dibê Xwedê derê te dade, heçê rehê hebû ji te ji min stand. 40 Osman radibe Dest girêdayî ye ku pê xwe bin zikê keçelo dixe, quloz dibe çev derahan dikeve, şû li viyalê dikeve. Mirêk xwe gihandê şûr hilda. Pişta xwe bide min dibê, pişta xwe didê ji şûr davêjê lê dixe jî kê diqetîne, destê wî filitî. Dibê ka bise ez lêxim keçelo bikujim, dibê na. Keçelê min tu nakujî. Mimkun nîne dibê tu keçelê min nakujî. Kerem Hacı. Kujin dibê na. Keçelo çi kiriye tê bikujî. Kuro dibê ez tê re derneketim ew serê te jê kir na na dibê ji xwe milaqatî kiriye. Dibê were çika tu derdê xwe bêje. Tu ji kud hatî tê kud herî. Wele axa ez çi ji te veşêrim çi ji Xwedê. Xwedê ez deyndar im. Ez çûme herime cem filan axayê ez ê hine pere jê selef kim heta wextê berx merxa heqê xwe bifiroşim bidin min bê. Dibê tu were şalê xwe derxe. Şalê xwe derdixe delinga wî girê dide cemekî xurca xwe vala dike şalê wî. Dibê dêja tu here tu ser hevde xelqê. Law tu jî xelqê nestîne te rehê min xilas kiriye. Êlê got keçelo axir niha got keçelokê min tişte nekiriye tu here keçelo tişte nabe. Wele ew zêrê xwe da şa bû girî hey çû mala xwe. Eva jî siyarê xwe hespê xwe bû got keçelo dirbe pîşê min. Da pêşiyê kuro got keçelo law qey min zaf xirabî bi te re kir. Law min sed zêr da te ji kûtîbûnê, ji tûkê, ji pîslikê xilas kir. Law tu ku hatayî min ji destê xwe ji te re qehwe çêdikir, min te bi tevkiya hespê siyar dikir. Lema qey te wiha anî serê min? Axa dibê min çi kiriye? Çawa? Kuro dibê tu xwe te yê çi bikir? Axa got min mexsûs hat kir. Got min te dercibe dikir, got min digot çika axayê min çi mêrek e? Wele mêrekî min a te tune bû. Wele got te biya wî mêrî nîyî. Qelemekî çûl 40 Osman hebek bênay hate ber kuro got ev yarê diya min e hê pêşiya min çi. Xwe da ser zengiyê şûr kişand çar sûr orta serê wî xist xiste du qetan. Keçelo avête meydanê wele siyarê hespê xwe bû dibê çolî çolîstan berê berîstan. Bahar çû ma zivista teze serî û kete xwe govendê giran. Dibê Çîlozman diçe ew roj roja wî Nûrî Cemalê xilas bûye. Nûrî Cemal jî mal lê bûye av agir. Ew jî çend heb cariya rabûne devekî hespekî hinek kin min fira xistinê em ê herne filan derê diye kinca bişon. Carî jî dibê heyra welle dibê xatûn ev cî ku me dibe ne av e ne dar e ne ber e ne tiştek e ev çi ye? Ên ew dibê kêfa wî ye dibê hema bê em jê xilas bin ça dike kêfa wî ye. Diçin wê derê çadira xwe vedigire tê dane çavê wî li rê ye ha niha na niha wê îro çîrok me were. Carî kinca dişon eva derdikeve ser top dizvire nabîne Tê îcar maneya cariya digire, carê yek qamşa destê wan dixe dibe hûn nizanin kinca bişon. Derkete ser topekî bilind edina xwe de siyarekî ketiye rê. Hûr kûr dişûmîş dibe tê dibe wellahî hebe eva şîros maye. Tê qe serê xwe bilind nake lê nanêre bi Xwedê dibe ez malûmatê nedime vê evê derbas be here haj min tune be. Wey Nûrî Cemal li wê derê ji Çîrosma re kilamek bêje ka wê Çîrosma çi jê fehm bike çi cewabî bide. Divê hey hey Erê Çîrosman û dilê min divê. Law îro çend roj e Çîl Osmanê min ketiye rê û dirbêw. De îcar kerem ke were peya be li devê çadirê. Ez ê destê xwe têxme xurcê jê derxim çek û zilê zavatiyê. Kincê delaliyê dilê min ketiye xûdanê. Wele ez ê bi destê xwe bişom û ava gula bi soravê. Ez ê kincê bavê birayê xwe bidime aramê. Çîroz ma serê xwe bilind ket nere. Nûrî Cemal wê derê sekiniye. Eva ji vir de hildikişe, ew ji wê de berjê dibe, tên mînanê du kalê xezara hevdu sarmîş dikin. Peya bûn, destê xwe xistine nava destê hev, hindik hindik xeberdan falan bi fîlan, heta derketin cariyekî serê xwe bilind kir, niçan de cariyek hevalê xwe porkurê roja binêre ya ku ji bonê dimire, dinale, çavlere çi xorteke wê hat hevdu dîtin. Evî ji bona wê wiha danî serê me heyran. Destê hevgirtin ketine çadirê wan ji xwe re rûniştin, sohbet muhbet kirin heta direng. Gelê cariya ku rabin kincê xwe top kirin em herin xatûn ku hê hinek di avê de nin hinek neşûştî ne û no got top kin em herin malê bişon. Hele got qe kinca dihêle bi xwedê no hile bisin. Wele rabûn Nûrî Cemal Çîl Osman gotê got Nûrî Cemal got got kuro ku tu çûyî jî got bavê min jî Paşa ye, bavê min jî kêm nîne. Got tu wisa bikî hurmeta wî bikî falan. Got erê ez ê hurmeta wî bikim. Wextê ku çû Nûrcemalê qederek ewil çû kete malê. Çend berx anîn hatin şerjê kirin. Bi destê xwe goşt birinc xarin çêkir. Wextê ku evana çûn Şîl Osman çav ku kete hundir selam kir bû gurîna cemaetê temaş ber wan rabû. Îdî li hêviya sekna ku padşah cî nîşan de here, rûnê falan fîlan bike nebû. Çû kêleka xwe da kêleka textê padşah rûnişt. Rûnişt di dîwanê de kesekî çit jê nayê. Ji tirsa Şêx Osman. Tevger bûne nan hat. Nan hat sifreya sînî raxistine erdê. Hê padşa ranebiye ewî milê xwe hildane hetanê vê derê qilçikê xwe lê girê dan li ser rûnişt got paşa kerem ke nan bixwe. Milet cemaetê temel çavê hev nihêrî. Kuro got were nixa kun. Kuro lew got hê paşa îzin nedaye ku em ê ça herin. Kuro got ez bêm nanê xwe kun. Hineka hema bê hemdê xwe hatin dora çadir texte rûniştin nanê xwe xwarin. Padşa bin çavara re dinêre Çîl Osman ku her qotek çêdike qasê serê pişikê. Ji tirsa nan ber paşa re neçû. Nanê xwe xwarin sifre sînî kişiyan ma birçî kuro got ez derkevime derve tirsim ez heta werim eva kurê kerê were li ser textê min rûnî xwedê elmê nahêle ez werime ser text jî. Ma heta qederekî direng çêbû îla wele got ez birçiya mirim xwedê ez ê herim hema text distîne ez jî min bistîne ez jî milet miletekî xelqê vê derê ye çi bikim. Wele ew rabû lê xist çû Çû aliyê malê Nûrî Cemal jî aliyê malê ye. Xwedê jinikê kir jinik bû ha ku jinê mal bavê te şewitê birça mirin. Çima ku paşa îro Nûrî Cemalê bi destê xwe nan xwarina ku çêkiribû qesêra te tune bikim xwe. Mala bavê şewitiyê got mêvanek me hatiye. Mêvan nîne qitîkekî kulê re sibê hatiye. Wala dîwana me kes newre tirsa wê bije aha. Law bi Xwedê got ewî nan dixwar min lê nihêrî her qotek çêdikir qasî serê bişikê. Xwedê nan ber min de neçû. Nûrî Cemal li lêva xwe gez. Xwedê got ev ê zirarê bavê min qetandiye. Hebe na mal wê xwarin xwarin niha got ez herim qine bihêle herime ser textê xwe jî kêfa wî ye. Watê ku çû derî vekir selam aleykim ji ber va rabûn Çîlosman kerem ke got paşayê me li cî xwe. Wela got eva baş e. Li ser textê xwe rûniştin ji xwe re rûniştin êdî xwarin sohbet muhbet Kes ji tirsa wî newêre derê derva ji derva were hundir. Xulase midetekî ma, midetekî ma di beriya wî de kurê Erebê Enis ew jî axakî bûye. Dewa Nûrî Cemalê kiriye, padişah nedayê. Nedayê ew roj kurê Erebê Enis radibe Eskerekî giran dike, dibê em îro herin yan em ê bi kuştinê bînin yan em ê bi zorê bînin. Ew rojê Nûrî Cemal car ji Çîrozma re dişîne cariyekî xwe re dibêje carî dibê hatibê here melûmatê bidê ez ê îro derkeme seyranê derkeme filan semtê bira were û li wê derê bavêje terkê xwe min ê ver. Carî tê Ema wiha destê xwe dide ber rûyê xwe, axa axa wî ye, li bedewiya Şîr Osman dinihêre, êdî nabêje ku were Nûrcemal li goşt dike. Wextekî eskerê kurê Erebê Enis temam tê li wê derê rastê wan qîz ji bûk jinan tê dibê eva kî ye, ev çi jin bûk in, dibê wela îro Nûrcemala qîza padişahê Hindistanê derketiye Gezmaxê, ev qîz bûkê hanê hemû ji bona kêfa wî, eşqa wî pê re derketine seyranê. Welo dibê em tiştek wisa ji xwe lê digeriyan. Bê qir bê cir avatiye ba me. Hema li wê destê Nûrî Cemalê digirin dixine xamê devê, carê min geskerê xwe girî dizivirînin vira wey herin. Ez qîz bûkê ku li seyranê pê re bûm cab dane paşa got paşa rabe mala te şewitî wele got kurê Erebê Eniz Nûrî Cemal bir. Padşah derdikeve derva eskerî wî pê re belek e. Yê ku teng berê hespê wî şiviyayî be jî kêr davêje diqetîne. Qîzê dibê kêrê şûjinê bîne ez teng berê hespê xwe çêkim em ê pey kevin, em ê şûkin, em ê bûkin. Paşa zane kes dernakeve dibê kuro law niha kurê Erebê Enis qîza min bir bir. Ew jî axa ye, ew jî şert şirûtî wî hene. Wê sibê du camêr bikevine ortê, em ê li hev werin, wê be zavayê min danê pişta min. Law tirsa min a ji vî kurê kerê ye, heval orta ortê xwe dirêj kiriye. Ew jî ku bi min biqase eskerê min wiha bi min re eware yê belek e, xwedê wê serê min jê ke ser textê min rû. Gazî dike, dibê esker, dibê ha kuro, dibê hûn hundir ji qotara jî hatîne. Law dibê werin derê malê lafa li xwe xin. Bê paşa derkeve em ê herin, em ê wiha lêxin, em ê wiha qirkin, em ê wiha pirkin, em ê Nûrcemalê bînin. Hêç û meze em tirsekî bi ser vî xin. Hatê ku wisa tê hê çîroz ma xwe dirêj kiriye. Watekî serê xwe bilind dike dibê kuro bêjne xulamekî bira hespê min bikişîne. Paşa jî devî dişewite dibê ka tê ku de herî. Ya dibê tu bavê min î, tu malxoyê mala min î, tu kî yî, ez diçim ji te re çi ye? Kuro bê hespê wî bikişînin ji bo Xwedê bira me ber çavê me endam e. Hespê wî dikişînin, ji merivekî pirs dike dibê kuro Nûrcemal ku de birin? Wela axa dibê a bi vî gelî han de birin. Roj orda pê berjî li xwe berde pey bira wey here. Yek vedigere mala paşa dibê eyî pirsa Nûrcemalê kir. Li pey çû. Êla got e belkî here kurê Erebê Eriz derbek lê xeydî çavê me pê nekeve. Ewî hundirê me qetandiye. Eva şiqetî çû. Dibê geliyekî wisa ne mîna geliyê Daharê li viyalî geliye li viyalî geliye di navê de rê heye. Çîl Osman wexta ku xwe digihînê diçe li pêşiya dawetê disekine. Di pêşiya dawetê disekine kîjan siyarê ku diçe dibê wela heta nê hûn baxşîşa xwe nedin hûn ji re derbas nabin. Kurê Erebê Enis dibê ku re ewa kurê kerê Aqil Seyîda tune, çav bi min daweta min eskerê min ketiye Aqil Seyîda tune. Lew herin qederê pere bidinê bira xwepîşa me hildê hene. Em bê qir, bê cir xilas bûne tişte nabe. Tên dibê axa gotiye bira eva deva hanê baxşîşa te be. Wele ez bê ez evî devê qebûl nakim. Vê deva ku Nûrî Cemal lê siyar kirine Tilya xwe dirêjî wî devê dike, dibê ez a wî deva han dixwazim. Xulamekî diçe cem axê dibê axa dibê kurê kerê dîn bîye. Devek me dayê pê qayil nabe, deva ku me Nûrî Cemal siyar kiriye dibê ewî devê bidine min. Ê law dibê ne min nego ew çav bi min daweta min eskerê min ketiye axa Seyîda tune. Here Nûrî Cemalê devekî din kir ewî devê bidine min re here tişte nabe. Em bê kuştin, bê hal, bê falan Padşah xilas bûne hatine heta vir em devekî bidinê zaf e. Wextê tên ku Nûrî Cemalê peya kin ku roj bê hûn barê çima ser datînin. Law welleh dê deva riqa rûs qebûl nakim dibê ku barê wî ji ser nebe bi Xwedê hûn ji me xilas nabin. Cab didine axê, axa dibê kuro eva kurê kerê îdî ya wî jî nebû lêxin. Ku dibê lêxin wele Çîl Osman Anî dide hespê. Dikeve navê. Li viyalê lê dixe, lê dixe, lê dixe heta dikeve gureya wî. Tedî hespê mînanê çivîka xwe avête çiyê. Hilkişiya çû derket cara serbirz ket tê navê lê dixe. Quro bi Xwedê dibê evî di vî gelî de koka me bîne. Gidî ecelekê wan xwe bavêjine rastekî. Heçê ku dimîne xwe davêjine rastekî Çîl Osman Li di navê dikeve di rastê de. Ku lê dixe kurekî erebê Enis ji para va rimek li nav milê Çîl Osman dixe. Ku lê dixe Çîl Osman bi stûyê hespê de tê xarê. Ku stûyê hespê de tê xarê cara din radibe. Radibe şer dike heta êvarê Nûrî Cemalê tîne çadirekî vedigire dixe tê de heta sibê bi birîna va sibê cara dinê derdikeve herbê. Ew roj dîsa lê dixe heta êvarê, êvarê dîsa rimekî birîndar dibe. Birîndar dibe, birînî wî sar dibin, êdî nikare were. Sibê derdikevine îlanê her dixwînin. Çîl Osman nikare derkeve, Nûrî Cemal tîne kincî wî li xwe dike, niqaba wî dikişîne serê xwe, li hespê wî siyar dibe, derdikeve meydanê. Derdikeve meydanê, wextê ku lê têne hevdu ê şert şirûtê herbê nizane. Ku lê têne hevdu hesp ewî hildide bi çiyê dixe. Li çiyê dixe dibe diçe wextekî Çîros ma serê xwe bilind kir dina Xwedayê. Li Cemal tune. Çadir bilind kir dina Xwedayê birre siyara daye peyê hespê ewî hilda bi çiyê xist. Law dibê porkurê ka bavê te şer kire, karê te şer kire, te ji xwe xêr e. Tu dawa çi rehê xwe dikî? Dibê en îsî ew e, dibê ez ê gazî kimê. Ez ê gazî kim, niha nizane muhafizeyekî ji xwe re bike, were peya be hespê bide min. Çîl Osman wê jî re kilamek bîne ji ku çi jî fehm bike. Dibê ey hey. Erê axa û dilê min dibê ew. Law destê xwe bilind ke ji xwe re bixwaze em daf'ê. Were peya be li devê çadirê. Bixwe çayê di qehwê. Paşê derkeve herbê. Nûrcemalê fehm kir, destê xwe bilind kir, her kes pa re çû, hat li ber derî peya bû. Wextê destê xwe dide niqaba wî ser çava dide reng lê bûye rengê heyvayê. Ê ey por kurt dibê çi kula te bi îşê ketibû tu çû te nego li te dixin te jî dikujin tê min jî dikujin. Ê got wele çi bibim ez hatim tu raza bûyî. Evara jî her dixwestin êdî min qîmîşê te neke ez derketim. Çil Osman li wê derê ji Nûrî Cemalê re kilamek bêje ji ka çi dibêje. Dibê. Zemanê ezelê ebedê be. Rabe teng û berê ez pêşê bişidîne bavê eje şût dike. Bi pê min bigre em rake er orta azîn û rikêfê. Bide destê em şûr min bişîne e pêşî a herbê. Çîl Osman, Nûcemal hespî wî çê dike, şûrî dide desta pê wî dixe li kêfê milê wî digire siyar dibe, birîndar e wextê ku siyar dibe qûze qûz siyar dibe. Ku panî dide hespê kurê erebê anî di lêla weled bê ew siyarê gava dilê tîkî bû beredayî bû eva qûze ji vî bitirsin. Dibê Çîl Osman bi navê dikeve yek bi yolî davêje yek bi yolî davêje heçê ku dikuje dikuje ewê dinê bi pê hespê xilas dibin revîn ew hey çûn. Çîl Osman çend roja li wê derê çadirê de dimîne, cad dane padşa. Padşa got, Ew mêvanê te Çîl Osman çûye kurê Erebê Enes kuştiye, eskerî wî xilas kiriye, birîndar e, di çadirê de ne û li wê sekiniye. Destebirakî bavê wî hebûye, navê wî Mehmed Beg bûye, yê bavê Nûrî Cemalê. Ew jî dibê kuro Xwedê dibê eva birîndar e, law ez ê sed siyarekî hildim herim lêxim ewî bikujim, ez ê ji xwe re Nûrî Cemal jî hildim werim. Eva jî radibe sed siyar hilde diçe wata ku diçe dîna Xwedê çîrozma nav ciya dane, eva li wê derê ku helan lê dixe Çîr Osman panî didê. Siyar dibe panî didê dikeve navê me tûrek didê. Eskerî wî dikuje destebiray bavî direve. Ku direve panî de hespê diçe ji ser pişta hespê bi qişta stî wî digire bilind dike. Yaw dibê tu kî yî? Dibê heyra ez destebiray bavê Nûrî Cemalê me ez hatime hewara te. Ê dibê tu diya wî mêrê yî tu hatiye hewara min lê ev çi esker e te aniye ser min. Dibê wele ez destebiray bavê Nûrî Cemalê me destê wî digire gazî dike Nûrî Cemal dibê hatibê haşte ewa destebiray bavê te. Li ber Nûrî Cemalê li devê çadirê çav ku li erdê dixe her çavî dertê. Nûrî Cemal dibêje Çîl Osman dibê ha dibê kurê kera hîn bûne dibê wê carê çend hebî ho rûtik werine vê derê şevekî di xew da serê me jê kin. Rabe dibê em bar kin herin xwe bigîne bavê xwe. Bavê wî jî seh kir dêna xwe dayê ku îdî mêrekî wisa re ji bo Nûrî Cemalê hatiye ew jî eskerekî kir hate pêşiyê. Bi tren bir çû Çîl Osman mala xwe peya kir gazê doktor hekîma kir anî hat birînê wî temam derman kirin birînê wî sax bûn. Piştî birîna wextê ku sax dibin birînê wî padşah dibê Çîl Osman ez êdî yaşlî bûme dibê bira textê min padşatiya min dewrê ser te be. Miletê xwe êdî tu rê bihere. Çîl Osman dibe padşahê memleket. Dibe padşahê wana qederekî dewam dike, rojekî dibêje padşah dibe padşah dibe ha dibe padşah dibe tu îzna min bidî ez ê bi welatê xwe herim. Law hey kurê min kê min heye bi min te ber bêrek maye ev padşatiya han ev dem dezgê han malê han hemû ê te ye ê wele dibê qaşo ez jî kurê padşa me. Memleketê bavê min jî heye cî birayê min jî hene dibê ez min bîra wan kiriye ez ê dibe memleketê xwe. Kem nake tu çare jê nabîne radibe bazirganekî kulî didê bi xulam, xizmetkar bi falan. Nûrî Cemal dibê Çîl Osman dibê ha dibê wellahî tu di dinyayê de siyar nabî nadî pêşiyê. Dibê tê di xamê devê de bî. Dibê tu merivekî teşqelecî dibê em ê hene ciyekî li ser ciya re derbas bibin tu yekî û nî çatmîşê hevdi bibin. Ev nabe. Heta ete ne me welatê bavê te tu ji xamê devê dernayî. Yaw divê berde welatê me welatekî nexweş e, axa tê de hene, axaler tê de hene, nizam çi hene, çi hene, çi hene. Û divê tu nikarî tu jînî tu pêk nanî wele divê ez ê pêk bînim. Ewa li wê derê radibin siyar dibin xatirê xwe ji hev dixwazin bi rê dikevin tên, pir tên hindik tên, tên şehrekî heye şehrê kurê qiralê Koton dibêjinê. Kî here mîna ça wextekî wesayît kêm bûn trên diçû Eleyzê şevekî îlla kî bi şevê Eleyzê bima ew jî wê şevekî li xanayê bimênin paş derbas bin herin. Çîlozman dibê Nûrî Cemal dibê min berde dibê ez herime ba kurê qiralê Kotom dibê ez ê. Xanekî ciyê devê xwe çiqas me re lazim ez ê jê bistînim. Ez ê pereyî bidimê werim. Dibê na ez ê herim. Nûrî Cemal wata ku diçe selam aleykum aleykum esselam. Axa dibê bazirganê min li peyê min tê ev qas devê min hene tê xanekî ji min re temîn bikî em îşev tê de bin sibê derba bin. Baş e dibê axayê delal eva xana hûnê di emrê te de. Watê perî wî didê derdikeve derva. Qehweçî wî dibêje dibê axa dibê ha dibê te evî bazirgan başê nas kir. Ya çi nas dikim dibê. Dibê bi Xwedê ev bazirgan başê hanê dibê tilî pîçî wî yê gustîla bûn zend bendê wî yê bazina bûn eva jin bû. Kuro law derewa neke dibê îja jin bû. Û axa dibê ez tu şert. Em herin binêrin eger ku jin be tê min têxê wezîrê xwe. Eger ku mêr be serê min jê ke. E temam dibê. Çi wextê bazirgan tê devê xanê êwire Nûrî Cemal ketiye nava xulama dibê evê devê li wê girêdin, evê li wê girêdin, evê li wê girêdin. Hemen evana di hundirê xanê de Nûrî Cemalê digirin. Wextê ku digirin xulamekî cab dibe çîlosna. Dibê axayê min dibê ha dibê wele kurê qiralê Kurtum bi tevê qehweçiyê xwe ve xanima min girtin teskîsiz kirin. He dibê bi Xwedê ew ê qehwe xwariye. Ev çayê qehwekî xwariye li wê. Dê wextê Çîlosman gotê ku tu çû jî qehwe wan nexwe. Te qehwe xwariye. Hemen Çîlosman rabû got wele birînê min piçike selamet bûne çika tewekkel li Xwedê. Şûrê xwe kişand li devê xanê wê li wê derê kilamekî ji kurê qirarê Kurtum re bêje ka çi dibêje. Dibê Erê kurê qirarê koton dilê em dibê Law meriv dest navêje namûsa xelqê Tu ji min re derkeve derê malê. Wele ew Çîlosman li wê derê elemîşê nava li hev dixin. Li hev dixin xulamê wî derveyê dîsa Çîlosman dixe. Lê dixe Çîlosmanê dixe serê wî jî serê xulamê wî jî jê dike. Radibe dibê Nûrî Cemal eva welatê hindê ji me re nabe re bim herin. Deca ka ew lê çêke. Belê. Eva êdî hate nêzîkê. Dibê wextê ku evana hatin daxilê şehrê bavê xwe bibe. Belê. Şîr Osman gote Nûrîcemalê got tu li vê derê bazirganê xwe biîwirîne ez ê herim li nava şehr bizvirim. Çika çi heye çi tune. Got hela bi Xwedê ez îzna te nadim. Got çima ya got merivekî teşqelecî tê herî îşek bînî serê xwe me Xwedê dibê vê carê ez herim çi ji min re bêjin ez heta nebe ma te deyno. Soz didê lê dixe diçe watê diçe dinêre şeher qîrîne, qîjîne, helaket e. Pirs dike ya dibê ev çi ye, çi hatiye serê vî şeherê? Dibê birakê delal, dibê padişahê me sê kurî wî hebûn. Merivekî ortalixê da jê re dibêje. Dibê kurekî wî navê wî Çîl Osman bû, kurê wî piçûk bû, çûye li wî welatê lê xistiye kurekî erebê Enis kuştiye. Eva eskerê erebê Enis kurê wî ye, hatiye ser şehrê bavê Çîl Osman. Heft birayê wî girtiye, dest pê wan girê daye, ser çavê wan dimis kiriye daye ber tavê. Bavê wî jî Çîl Osman, bavê wî jî extiyar e, girtiye avêtiye perê şikeftekî. Ketiye nava şehir, zulm zelaletê li xelqê dike, ha ha dibê hûn ê Çîl Osman bînin ku ez heyfa xwe jê derxim. Ê ka em çi zanin Çîl Osman li ku ye, wê di ku re were. Na na dibê erê were. Ji wê dizvera cara din tê xwe digine ba Nûrî Cemalê, dibê Nûrî Cemal dibê ha dibê wele îşê me rind nîne. Çawa dibê wele hal hikayet bi vî îbaret e. Ew kurê erebê Enis ku me kuştiye, eskerê bavê wî birayê wî hatine bi ser bavê min de girtine, her birayê min girtine hepis kirine, bavê min xistine zîndanekî. Dibê eva dîsa şer kete ser milê me. Dibê tu jî were siyar be xwe bide ciyekî hazir bisekine ka heta Xwedê çi derî vedike. Çîl Osman wextê ku tê nava şeher siyarê hespê şê ye, gazî dike kuro dibê Çîl Osman ez im were nebim. Were li wê derê li ser serê wî dibe qiyamet. Li hev dixin, hevdu dibin tînin, di koşeyekê re wiha derbas dibe, dinêre birayê wî Mehmed Beg bi dîwar ve çarmix kirine, ser çavê wî temam dimis kirine, mêş moza girtiye pê. Kuro dibê tu min nas kî ez kî me, dibê tu kî dibê ez Çîl Osman im. Wey bira tu dibê tu ji wê heta bira ser çavê min bavê min re hatî. Kuro dibê ez te berdim. Tê yardimê min kî, lê ez bê qedê çavê xwe birêjim. Dest pî ve dike dibê bira tu berde ez herim dest pê xwe bişom ser çavê xwe, kincê xwe li xwe kim li hespê xwe siyar bim derê were. Temam dibê. Ew berda çû. Çû jina û dîna xwe da ji wê de hat kuro dibê kî te berdaye? Dibê Çîr Osman. Ê dibê ka Çîr Osman? Dibê wele herb dike. Dibê te tu ser çavê xwe bişo ez heta hespê te dikişînim. Welî dibê min li nav gora bavê te niyê. Nabê îro deh roj e mêşa çavê te xwar hebeş xwe razê. Bê xîret o. Ele ew çû kete xewê û raza. Di koçeyekî de rastî Ahmed hat. Ahmed got tu min nas dikî? Got na wele. Got ez Çîl Osman im. Ê got ka te bi berde çika? Kuro got min birayê te berda birayê te çû niha lê tu got bira em ji wî birayê bêbira bimînin. Ne ji xwe ewî anî serê me. Tu min berde ez heme diçim kincê xwe xwe dikim siyarê hespê min tê. Ew jî berda çû jina wî hate pêşiyê kuro got kî te berda? Gore Çîl Osman hatiye. Got ku ye? Gore herb dike. Ê got e tu kincê xwe de gişke ez hespê te bikişînim. Qîzê got ez mirim. Ca bi ser pişke razêm. Kir nekê ew jî nema wele kalê panî da hespê. Li navê xist bavê wî di şikeftekî de bû çû li ber devê şikeftê sekinî. Bavê kal got ev çi ye çi hate serê we? Got kurê male Kurekî min hebû, navê wî Çîl Osman bû. Sê kurê min bûn. Min hersê kurê xwe tercube kirin. Min zanibû herd kurê min ê mezin beredayî ne. Min rabû yek xiste axayê êlê, min got bira here were bide bistîne belkî tu be meriv dibe însan. Kurê xwe yê din jî min xiste serwêriya bazirganbaşîtê, min got bira here şehra bira gera bizvire were belkî hîn be. Her jî nebûne tiştekî, Çîl Osman hespê wî hespekî min ê behrî hebû. Min hespê xwe dayê, niha çûye wê li wê derê lê xistiye, kurê Erebê Enis kuştiye, eva kurê Erebê Enis eskerî wî ye, hatiye ketiye ser serê me û re me xistiye mehserê di vî halê de. Dibê bavo, dibê ez kurê te me, dibê ez Şîr Osman im. Na na, dibê erê wele ez Şîr Osman im. Hevdu hemêz dikin. Hemêz dikin, dibê bavo, dibê ha, dibê ez ê herim, ez herb dikim. Dibê kurê min ka ez jî werim hesp tune. A dibê ew hon jî bûka te ye, bûka te li pey min şer dike. Ema şer nizane. Qîza min dibê ca bavê xwe bi qurbana xwe ke hespê ji min re bîne. Wele Çîl Osman bavê xwe siyar dibin, her di bi navê dikevin. Bi navê dikevin rast lê dixin, çep dertê, çep lê dixin, bi navê dadikin. Esker ji nava şeher derdixin, kurekî erebê enî dîsa xwe digihîne rimek li nav milê Çîl Osman dixe. Ku lê dixe, Çîl Osman stûyê hespê hemêz dike. Tê xarê du cara radibe ku siyar be, siyarî pê nabe, Nûrî Cemalê dît. Nûrî Cemalê dît, Nûrî Cemalê xwe gihandê. Xwe gihandê serî wî da ser çokê xwe. Wê jê re kilamek bêje. Divê Çîl Osman Adilê bidibê. Law min ji te re nego em neçine welatê Serhedê. Kuro ez mame el memleketê xerîbiyê. Çîl Osman can dide. Can de serî deste çokê xwe cab dine birayê wî dibê wele Çîl Osman mir. Erdê ji wê de tên qedere tên nêzîkî hevdû bin dibê ku wele law dibê qederê Xwedê Îbrahîm e mir dibê em bûka xwe teze dîn naşîne mala ba wî dibê yekî me wî ji xwe re merke. Deng çû Nûrî Cemalê. Nûrî Cemalê gazî kirî got werine vira got birayê mezin kîjan e? Got birayê mezin ez im. Got law heq be heqê te ye were cinazeyê birayê xwe hilde ez ê te bistînim. Wan cinazeyê wî defin kirin Li ser mexbera Nûrî Cemalê gazî kirê rimek ji ber xwe derxist li defa singî wî da. Got çar lê da qêrî jê çû û jî kete xwarê. Got Ahmed, got ha, got Ahmed tu zanî min çima birayê te kuşt? Got çima kuro, got dilê min te de hebû. Eva jî zorbetî dikir min nedida te, min nema dikuşt. Were cinazê wî hilde em lê xerin mala xwe. Ew cinazê birayê xwe hilda nêzîkê pê Nûrî Cemalê rimek li wî jî da. Ew jî kuşt. Rimek jî serê dilê xwe da ku bira ez piştî wî sax nemînim. Awale piştî 40 Osman, kuştina 40 Osman, hatina 40 Osman. Hemû li vira çûne rehmetê, rehmet dê û bavê cemaetê. Rehma Xwedê li dê û bavê te û li yê cemaetê be.